aziya takmila gorí farim fán no lage. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, "كان ملك ممن كان قبلكم." Tuáñrar agor zomanar uggwá badcáye. قال بعض أهل العلم, eno badcá ibá, malik ibá, Najran odda Yamanor badcá tákkil. Taban تلك الأيام Najran wa gairaha beggún Yamanor hókumor mazé tákkil. وقال بعض العلماء, eno zomana ibá, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor muúntu bana 40 bosór age, yani عهد قريب, bimana ítara nasara tákkil. وقال بعض أهل العلم, eno yián ashab al-ukhdudor kissá hokkán zagat óiye. Habashar mazé óiye, Shamor mazé óiye, Najranor mazé óiye. Lekin kissá yián, zibá Kuranot zikir ór, kissá ibá Najranor sahih. Lekin endilla kissá yián hokkán zagat óiye. Añáttu yián biccác lage. Tóile mufassir ókkole hoó de Habashar mazé óiye, toba mufassire kitab lekédde woktor mazé Borma yián no accíl, Arkan yián no accíl. Arkan yián tákte buli foila cúrur mazé Arkan zikir goittó. Arkanor mazé zedún añárar Rohingya koumore, añárar Rohingya báiyaindore furai di félaiye, zinda furai di félaiye Moge, ya Allah, añárar báiyaindore tuñí cúhada buli kobul gorí lo, ya Allah, ya Allah, cóhid buli tarare mani lo, ya Allah, ya Allah, tarare tuñí rahámot goró, ya Allah, tarar gunáre maf gorí do, ya Allah, maa bafor kolbor mazé sobor do, ya Allah, fuainzaindor kolbor mazé sobor do, ya Allah, تقبلهم عندك من الشهداء. Wa fi'lan hála yián hokkán decót óiye, hokkán farat óiye. Hokkán zagar mazé héndilla zinda maincóre furai di félaiye de asé. Bolke hátta Ibrahim aláihis salamore de furai dibolla buli ar hálot ibá goijjíl, ولكن الله نجاه, Allah tabaraka wa taala Ibrahim aláihis salamore basailé. Tóile añára ziyán kissá hoitó sair, ehón kissá yián óiye de Najranor mazé. E badcá ibáye foila cúrur mazé ítara Yahudi dinottú lamiyóre tafarru alan. غلام بني إسرائيل، غلام الأخدود، ite كان على دين النصارى، دين عيسى عليه السلام. Yahudi ókkole Isa aláihis salamor dinore nocór óito no dito, beci sibiyar raikkíl. Beca beci zulum goijjíl nasara ólore. Bolke hátta Isa aláihis salamore edde solub goribi hoi ítara ziyán niki nelaiye hotá, ítara nelaiye de hotá yián. Wa innama Isa aláihis salamore de Allaye rafa gori félaiye, tuli félaiye. Isar dóilla uggwá laiggíl de manúic ibare, Isa aláihis salamor cóba laiggíl de manúic ibare, gasor mazé dhakkíl de, Yahudi ókkole dhakkíl de. Eçé Yahudi ókkolor hókum foijjé, Yahudi ite zeéñtte niki edún manúic ól tar hotá fúnedde dekér, ite aste aste louriyaré ki ói giyói? Yahudiyal muharrafa mazé aigiyói. Yahudiyal muharrafa mani monzakka Yahudi. Monzakka Yahudi mani onora Allah ekkán guccá no óiyo, malec, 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 hotá beci dure. Añí hoiyúm de hotá yián loi wake loi beci dure. Guccá óibolla hoidde no. Añárar eçe hodún asé. Malec, malec, tuáñrattú beci maf sai. Halas, añáre maf gorí diba de, incállah. Maf gorí dile hoidde. Ar zodi maf gorí no do de óile tuáñrattú maf sai. Toó maf gorí no do de óile guccá de óile guccá ere dola hot gola ere thala mari diye, beni no farsón kintu. Honnín buli hoilé añárar koumor bútore monzakka Hanafi hodún asé. Monzakka ite, ibá hone hoiyé? Imam Abu Hanifa. Wallah, Imam Abu Hanifa بريء من ذلك. Imam Abu Hanifare eén buli buijjó niki, ibá uggwá alem no héndilla buijjó niki, ibá uggwá, yani muttaki manúic no héndilla buijjó niki, ibáttu honó din no accíl, honó elóm no accíl héndilla buijjó niki? La wallah. Bolke Imam Abu Hanifa e zobanar mazé zodi ano de óile, e zobanat aái faijjé de óile, e zobanar mazé tuáñr sugór mazé sugór añçai sailé hodún alem ól dekór. Zedún alem ól tuáñr sugór uottú aiyér, añí nam no dóri aré. Zedún ulama ól tuáñr sugór angúr añçailé, e zobanat 10 bosór age, 20 bosór age, 30 bosór age, zin alem ulama ól duniyai háfar, ín beggúnottú onora bála alem. El Imam Abu Hanifa rahimahullah. Toi Imam Abu Hanifa bari, Imam Abu Hanifa e hotá ín no hoó, zin niki añárar hodún maincé Hanafi hoó, yar beha, yar fot, suan firai giyói, monzakka Hanafi, ما قال الإمام أبو حنيفة. Hé monzakka Hanafi de. Ite hondilla Hanafi de, te edde honi fare hondilla Hanafi de yián. Zargói ite Hanafi, monzakka Hanafi. Ki bái, tuñí hoçé goró hotá añára Hanafi mazé endilla. Te hone hoiyé hotá Imam Abu Hanifa hoiyé. Ó monzakka Hanafi. E monzakka Hanafiye beci nuksani goijjé Imam Abu Hanifa rahimahullah taala. Kiyólla? Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih foila imam mazahib banaiyé de hínor bútore. Imam Abu Hanifaye ze mehénot ín goijjé din yiánolla buli aré, bicí boro boro kurbani ól di zaiyé. Hátta maincé nam tuaiyóre giyé dé Al-Imamul Azam rahmatullahi aláihi. Taban Al-Imamul Azam buli hoilé aslan lofzó híba sóiyi no. Toóu añí maincé nam tuaiyé hoiyóre hoiddé, Imam Azam hoilé Imam Abu Hanifa rahimahullah tañr ikká nozor za. Tañr atba ziín niki mazhab al-Hanafi asé, nam yián Imam Azam diyé. Imam Azam diyé dé hoódde kiyasan Hanafi mazhabor mazé boro imam uggúa no, hoggúa imam. Imam Abu Hanifa asé, Imam Abu Yusuf asé, Imam Muhammad ibn al-Hasan asé, toi Imam Zufar asé, beggúnottú miliyaré, فالإمام الأعظم هو الإمام أبو حنيفة. Te ar hodúne hoódde no, قياسا على غيره من الأئمة، Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, sairwattu milale, فالإمام الأعظم أبو حنيفة. Hén hoó ítara, lekin añáttu yián no lage. Sairwá imamor bútore boro imam tuáñttu honnúa fosón lage né hoilé, añáttu Imam Malikoré fosón lage. أنا ما أشوف أفضل من الإمام مالك. Añár nazarot shakhsiya. Añí hono Maliki né, no, añí Maliki no. لكني لا أرى أفضل من الإمام مالك. ليش لا أرى أفضل من الإمام مالك؟ Ze woktór mazé awwalan Imam Malik Modinar. Saniyan, elóm hásil goijjé dé Modinattú, Modinar manúic ín Rosul sallallahu alaihi wasallamor silsila loi raicé dé. Imam Malik age, age, age. ولد 179، توفى 179، yani aijjó cúru cúrut. الجيل الثاني، الجيل الثالث, mazé lot faiyé, aijjó tabiin lot faiyé, tabiin ókkol lot faiyé, ziíne niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba ókkolor lot faiyé. Tóile Imam Malik bicí age Modinar mazé. Yar baade Imam Malike hádis loiyaré bicí mehénot ól gorí zaiyé. Bolki yar baade Imam Malike e fonná ibá modarasa ibá cúru goijjé, hádisottú fekar mosala bair goré dé modarasa ibár asas Imam Malik. Tóile Imam Malikor cágird honnúa? Imam Cáfii. Imam Cáfiir cágird honnúa? Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambalor cágird honnúa? Ishaq ibn Rahawayh, aró hodún. Toi Ishaq ibn Rahawayh aró hodún, inor cágird honnúa? Imam Bukhari. Imam Bukharir cágird honnúa? Imam Muslim. Imam Muslimor cágird honnúa? Imam Tirmidhi. Silsila, silsila. Ashab as-sunan beggúnor gujja rasa hommín al-Imam Malik. Keéngorí Imam Malikor fón ar uggúa ibá arekkán hona. La yumkin. Añár nozoror mazé Imam Malikor fón hono ki noóibo. فالإمام مالك رحمة الله عليه هو أساس جمع بين الحديث وبين الفقه. الإمام أبو حنيفة رحمه الله تميز بالفقه، fekah loiyaré tamayyuz óiye, hádis loiyaré tamayyuz no. Buzón né añár hotágan? Tóile Imam Abu Hanifar rasta fiqh, Imam Malikor rasta الجمع بين الحديث والفقه، استخراج المسائل الشرعية الفقهية من بطون الكتب، من القرآن ومن السنة. Tóile Imam Malik, toóu añí yián hoitó saidde, Al-Imam Al-Azam buli hoiyaré lokob ziyán niki diyé. Lakin Al-Imam Al-Azam yiánor lokobor osol mustahiq óiye dé honnúa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فهو الإمام الأعظم. ما عندنا أعظم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zendilla niki, zettá niki yián hoi, arekkán hoi, Imam ad-Da'wa, Jami' Imam ad-Da'wa diyar hoçé, Imam ad-Da'wa, هل هو فعلا محمد بن عبد الوهاب؟ ولا إمام الدعوة هو محمد صلى الله عليه وسلم؟ من هو إمام الدعوة؟ Tóile almuhim, hodún alkab héndilla ógiyoi, héndilla ógiyoi buliyaré أطلقت هذه الألقاب فلا ننكر عليها، لكن الأولى إطلاقها على من هو أحق منها, yián hoiyé dé. لا ننكر عليه. Imam Abu Hanifare, Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañr mazhabor maincé Imam Azam lokob diyé dé yián golot óiye dé né? No, golot no. Yián añí golot buli no hoóir, yián inkar ó no gorír. Lekin lokob yián Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ikká zon aula beci yián hoilam dé. Bas yián eddur hoi diyar uore no. Falmuhim, Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañr mazhabore hodún maincé lari félaiye. Mon zakka gorí félaiye. Mon zakka gorí félaiyóre hodún dhoilla Hanafi ól boni giyói. Tóile yiánor zoriya nuksani aiccé. Faida no óiye, nuksani aiccé. Walidhalik, becbák maincóre hoi de, ó báiyain ól, tuáñra elóm hásil goille min butun al kutub, min butun al ilm, Imam Abu Hanifattú kitab ól asé. Imam mazhab al Hanafir bála bála kitab ól asé, Al Hidaya asé, Al Mabsut asé, iín mazé faiba, iínottú Nasb ar Raya asé, iín mazé gujjal lot faiba. Tóile tinná boro boro kitab, mazhab al Hanafir mazé, tuñí héin eri no diyó, Al Hidaya, Al Mabsut, Nasb ar Raya, e boro boro kitab, Fath al Qadir, هذا الرابع كمان, iín eri no diyó, iínor mazé تجد كل شيء. وكذلك شرح البخاري للعيني، عمدة القاري، وهبة على المذهب الحنفي، كذلك إعلاء السنن على المذهب الحنفي. Tóile iínor mazé kitab iínot, ehón añí tuáñre tinná hoiyí, aró hoggúa nillé na. Uggúa hoiyé de Al Hidaya, ar uggúa hoiyé de Al Mabsut, ar uggúa hoiyé de Nasb ar Raya, ar uggúa hoiyé de Fath al Qadir, ar uggúa hoiyé de Umdat al Qari, ar uggúa hoiyé de, tóile almuhim hoggúa hoiyé, iín mazé tajid Imam Abu Hanifar mazhab safi, musaffa, laban wa asal faiba. Baáttu kitab mazé no tuwaiyó. هذه الكتب تجد فيها، وكتب جميلة، وكتب أصحابها مشهود لهم بالعلم. Bicí bála bála alem ól. وإعلاء السنن الباقي، السادس. Iínor mazé تجد العلم الصافي. Héntu lona. وربي يبارك فيكم. Tóile almuhim añárar kissar mazé aiyíl, ite keén goijjé, Yahudiye muharrafar mazé agiyé, bodoliyaré ki ói giyé goi, manúic zedde niki dekér, ehón nize baze Rob buli hoi dawa gorér. Ar añárar maincé hoibán Kúda buli hoiyére dawa gorér. Añí uggúa Kúda, añí uggúa Rob. Añár din hada jadid, yá añáre sóida goró, yá añár mutabek sóida goró. Walakin hotá añár sole fán. Hotá yó añár gán fán, amor ó añár gán fán, dahá diya yó añár gán fán. Eén hoiyaré ite maincóre lari félar. Maincé hoódde añára toré keéngorí biccác zaiyum? Hoódde añí ziyán hoiyí yíanor, tuáñra ki sóor? Eén hoilé, masalan, ibár gólá cíba, ibár dhoóñr duáñri malec. Ibáre cúnar banai de asé, eén hoilé ite zadu goijjé, uggúa de ki? Ite cúnka hoi maillé, ibá cúna ói zagói. Maincór sukót uwá héndilla. Bana sihir, منه ما هو خيال، منه ما هو واقع. منه ما هو خيال، يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. Tóile ehón tóu maincór héndilla lager, ibá cúna ói giyói. Tóile far ibá tó lari féla sai, far ibá lari dahár, sukót háiyar héndilla gorí dahár, zadu goijjé, lari marer, cúnka hoi der, cúnkar mazé ki ói zargói? Cúnka ói zargói. Tóile manúic beggún endillat fori giyé goi de, zadu goijjar taasir loiyaré, badcá ibár uore endilla akida agiyé de, ó badcá ibá hók, badcá ibár din hók, ar badcá ibá hók noóliyo, itar fúañti añára búmika zai de óile, añára lahót tákiyum. فالبحث عن المصالح الخاصة, nizor faidalla duñre de yíanolla bóli badcár fúañti asé de. Héçe hozzone hoi fare de badcá ibá hók no, badcár din ó hók no, badcá yó banawot, din yían ó batel, zadu goijjá yó batel, sangdiya batel, beggún batel din ó hoi fare. Walakin bafi sinti saádde, badcá itar fúañti tákile háito faiyum. Cúndoijja gorí gór bani fariyum. Fóhom sai, dami sai gari salai fariyum. Dami jawal loi hotá hoi fariyum. Oñçi uggúa di fariyum de, bana oñçi ibár dam óibo de hoto lak. Toi añí badcár fúañti tákile añí kamiyab, añí miya, añí uggúa fucáwala, añí uggúa damiwala. Mone hoilé añí Allah honó dam no dók rastar mazé. Lekin añí badcá ibár fúañti golile añí uggúa damiwala manúic óiyum. Eén hoiyaré manúic itar fúañti ói giyói. Ói zaite, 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 zobana zaite, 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 badcár zibá zadu goijjé de kiyal ite bura ói giyói, bura óite óite kiyal tiyal zufi giyói. Zufi giyói mani takawus ói giyói. Kiyal endilla uzu tákile manúic ibá endilla takawus ói giyói. Halas, zettene kiyal endilla ói giyói goi, badcáre hoódde, Badcá náki badcá? Aslan badcá, yani Cáh al Bad. Raza no, raza hoóde ibáre rais, malik hoóde ibáre hoóde badcá. Cáh hoóde malik, asolor mazé yián añárar zobanor hotá no, yián oinno zobanor hotá, añárar zobanor mazé aiccé de. Zendilla niki hoóde añára Allaye tuáñre hóyat deraz gorok. Ic maana deraz, yián añárar koumor hotá no. Yián torjuma tuwaile tuñí yián Farisi faiba. Deraz mani Allaye tuáñre hóyat deraz gorok. Ma maana deraz? Deraz mani Allaye tuáñre lamba hóyat dok. Tóile háyat deraz gorór mani. Wa huwa deraz laysa lugha Rohingya, añárar Rohingya zoban no yián, innama Farisittú añárar zobanor mazé goillé de. Tóile aiyó, bacá no, badcá. Khalas, annahu yahkumul bad, yahkumul bilad, yián Arobi hotá ya. Al bad, bad min al badiya. Tóile ard khaliya, ard háli zobin, tóile yiánor hókumot goron. Tóile badcá, e badcáye hoódde, badcáre hoódde, hoódde aññí toó burá ói zaiyí goi, añár kiyal zufi giyé goi, aññí zodi hailla binna mori zailé goi, tuñí baten de yián manúic beggúne zanibó, tóile tuáñttú uggúa manúic lagedde, ze manúic óiye añár elóm asé de yián, añáttu jadugori asé de yián cíki faribó, cíkiyaré tuáñr hókumotoré baki rakí faribó. Tóile as-sihr ilm. No cíko yián sahih, yián cíkon kufur, lakinnahu ilm. Yián ekkán elóm, yián ekkán zana cíz de. Tóile badcáttu hotá yián háitti. Tóile farar fuain ól beggúnore tuaite tuaite uggúa húciyar, demak wala, somaj, salak uggúa fua basiyaré loiyé. Tóile ekkán ekkán faida loiyaré. Awwalan, hé zobanar mazé edda ze layik, ze fosón, ze barik taré ikhtiyar goijjé de. Ikhtiyar endilla no de, añár egenaré age de feçó, añár fuaré age de feçó, añár maslaha age en hoi. Badcá toó uzir ól tákkil de no niya. Uzir ókkolottu fuain suain no accíl, toi tarár fuain kiyá no de? Hétolla, ó bái, hámica honókkan ham, honó dec torokki óite layik maincóre zaga diya foré. Layik no de maincé, añár egena, añár fua, añár bái, añár gucthí, zaríkka ze thani, zarín ze age muntu dedde óile, dóngco ói zaiyum bái beggún. Kiyólla? Ziín layik asé, ítararé fissá rakí diyé añára. Ziín niki kabil asé, ítararé fissá rakí diyaré. Ziín niki kabil no, ítara muúmikká zailé, ítara ki goríbo? Kaannama lese bút fai fán no óibo. Les loiyaré, matá loiyaré hoziya diyé, matáre hoódde lese, háfor matáye, háfor lese, háfor matáre hoódde, tor mon zakká niki beça, zeçé mone hoó eçé añáre loi zabi, zeçé mone hoó tor fisari aññí zaiyum, hoçé gat ma zonne, hoçé hoçé zonne. Tóile matáye hoódde, aññí tore añçaile hontú añçaiyum, añáttu suk asé, aññí oinottú no añçaiyum. Keñçattú no añçaiyum. Aññí sai sai no hoódde lala, aññí no añçaiyum. Beggún tor fisari aññí zaiyum niki? Ya añár fuañti ai. Nakol yián meçir mazé gañri di raikké. Hítattú ekkán kuwot asé de ki lesottú, hítattú ekkán bol asé. Ziyán nakol asé, yián hítar eçe. Tóile íte meçir mazé gañri di raikké. Matáye bóut thani sai muúmikká, hé, íte nakol yián no tulé. Tóile hoódde, halas, ya tore bút dilam, tui age za. Tui age za, halas, tor fisari aññí así. Tóile íte zedde niki age zar, hítattú suk nai, híte oinottú faliye golor goi, zoolottú faliye golor goi, botol bángar uottú faliye zar goi, keñçattú faliye zar goi, tóile ítattú honó ehsas nor, matá besarar nati zuri zar goi, ekkore mori giyói. Tóile yá yó mosala héndilla, zeçé niki kabil maincóre zaga no de, hé manúic ín dóngco ói zagói. Walidhalik kabil fuain dórir, kabil maincóre zaga diyó. Ítara tarár farattú basi roiyé de honnúa, zibá felan salak, sotur, húciyar, demak, gorif manúic, tuangor manúic, mochúr manúic, geir mochúr manúic no tua, aham cé ki tuaiyé de, annabaha, salak sotur fua sai. Tóile yián foila faida. E fua ibá loiyé. Fua ibá loiyaré hoçé de feçar, hoódde rahibor hañsé zo. Rahibor eçé zaiyóre ki goró goi? Fonná iín foró goi. Fonná iín foríle iín cíki faribá. Tóile íte góttu neeli háliga zaduwa. Afuwan, ítare jadugoijjáre zaduwa. Jadugoijjáre zaiyóre jadugoijjáttu fonná iín foró goi, jadur fonná iín foró goi. Jadugoijjáre zaite aññí saidde, bottariya homi giyé hoiyé de tálla. Eçé cáhen taró nai. Zodi hone giyé, cónike deké de targán aní. Ya Allah, mor bout faida óibo. Kiyólla tar nai, ehón essa bottariya diya zaile kene honi fari. Almuhim, e fua ibá fonná foitto zaite, jadugoijjáre zaite, mazé hále uggúa abid manúicoré deké. Ekkán gura cemikká gór, farattú neeliyaré rastar mazé, fotór mazé íbaye ekkán gurfa dóilla baindé, gór baindé, ziyánore niki hoóde Sauma, héçe abid íbaye ebadot goré. Taráttu zendilla ebadot tákkil hé zobanar mazé. Tóile الدين الحق في ذلك اليوم, hé zobanar mazé din an-nasara, Masih. Tóile híba din hók dinor mazé tákkil. Hé zobanar mazé híba musolman. Tóile manúic íba hók dinor mazé. Tóile manúic íbaye ebadot goré. Tóile fanir hañsat tákkil, hálor hañsat tákkil, naharor hañsat tákkil. E fua íbattú bála manúic íbare, abid íbare dekíyore ador lage. Tóile abid íbattú fusár lo, tuñí eçé háliga niki? Hoódde añí eçé háliga. Tuñí eçé ki goró de? Hoódde añí iyór mazé ebadot gorí de. Toi fua óiye eddin fusár lor, jadugoijjáre eçé zar, jadugor aiyér, fua íbaye ar eddin fusár lor, enen goitté goitté zibá niki abid tákkil, abidottú yó fua íbar uore bála nozor zaiyé. Hoódde fua íba salak asé, fua íbaye zeddé niki fottí din aza gorér, tóile aza zeddé niki gorér, tóile fua íbaye incáallah din yián cíki loi faribó. Tóile fua íbaye din yián cíki, macállah, jabulillah, macállah, macállah. Háli no sahódde. Toi fua íbaye din yián cíki loi faillé, incáallah faida óibo, bála óibo hoói. Ó, macállah. Almuhim, اشتغل البث. Toi fua íbare din yián cíkar. Fua íbattú endilla fosón lage de abid íbare. Tóile abid íbare yó lamba thaim táa zagói. Jadugoijjáre eçé hom za. Toi jadugoijjáye hoité deri kó yián hoiyóre guari goré. Jadugoijjáre ttu neeliyaré abar boiyé abid goré de. Góror mazé ailé deri kó yián hoiyóre góror mazé guari goré. Tóile jadugoijjáre eçé zaite jadugoijjáttu gail fúna forer, górot ailé góror mazé gail fúna forer. Tóile abid íbare buzáiye, ustad íbare buzáiye, añár góror mazé yó guari gorér, añáre jadugoijjáye guari gorér. Ki hoitám, keén goittám? Tóile hoódde, ó futuinna, zodi jadugoijjáre yó zaile, حبسني أهلي en hoóc. Añáre baní felaiyé de, añáre rukí felaiyé de, añáre deri goijjé de, añár ahale en hoóc. Toi góror mazé zaile deri kó en hoilé, حبسني الساحر en hoóc. Añáre jadugoijjáye deri gorí felaiyé de en hoóc. Tayyib, ehón sual aiyé de, misá hotá hoi fare? Misá hotá jaiz? Kif? Ibá alem manúic no ni, abid manúic no ni? Ibá hók din cíkar de no ni? Misá hotá ekkán kiyólla lagai diyé? Baz ulama ókkole hoóde zorurotolla misá hotá hoi fare. Lekin añí to eçé misá hotá no dekír. Añí misá hotá no dekír. Keén misá hotá no dekír? Ezzone añáre hoódde, "Ó bái, demak háraf e." Keén misá hotá no dekír? Íte zodi aré ehón jadugoijjáre yó zaile حبسني أهلي en hoiyé de óile, añár ahale añáre deri gorí felaiyé en hoóde óile, tui to aslan ahalorttú neeliyaré abid uggwár hañsé tíyaiyóre fonnái foródde hotún lamba. Tabi ar baade ehón jadugoijjáre eçé zai. Jadugoijjáre kessú foijjé. Fori aibar cómot abid íbare ar moto goillé. Goliyaré íbattú din aró hodún cíkke. Cíkiyaré góror mazé zai deri óiye. Héçe zodi en hoilé añáre jadugoijjáye rukí felaiyé, jadugoijjáye deri goijjé de en hoilé jadugoijjár ki duc? Eçé misá hotá kiyá no táito? Demak háraf e. Demak ne háraf e. Lekin eçé misá hotá nái. Misá hotá nái de kiyólla añí tuáñrare ekkán hoi. Awwal ekkán aiyé. Zedde niki jadugoijjáre eçé za, jadugoijjáye zedde niki en hoó, hoçé zaile de deri kó en, حبسني أهلي, añár ahale añáre deri gorí felaiyé de. Toi ahal hon no? Ma baf ne musolmanor ahal no. Nuh aláihis salam zodi Allaré en hoiyé de óile, "Ó Allah, إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين." Ó Allah, tuñí añár ahaloré basaibá buli wada goijjó, aziya añár fua añár muúntu gorók óigiyoi, dhufi giyói, fanir mazé dhufi giyói. Allaye hoódde, قال يا نوح, ó Nuh, إنه ليس من أهلك, tuáñr ahál no. إنه عمل غير صالح. Ze hamman goijjé, bálai ham no goré, hétolla yián bálai ham no. إنه عمل غير صالح. Yián to ham bála no. Tóile bála ham zedde niki no, íba tuáñr ahál no. Tóile e fua íba musolman, Abid íba musolman. Hé woktot hók dinor mazé nasara din yián hók dekkíl. Tóile ítara e fua yó nasara, Abid yó nasara. Lakin maa baf din yiánor mazé no. Tóile fua íbar ahál hon no? Abid íba no? Uite zendilla buzók goi, buzé buzók goi. Hétolla Hozorot Abu Bakr radiyallahu anhu táiliyaré añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam loiyaré hijrotor mazé Modina zadde yala. Abu Bakr sodor, Abu Bakror maincé sini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor manúic beggúne no sini. Kafila uggúa aiyér, nobi yó Abu Bakr ó Modinar ikká zar. Fotór mazé Abu Bakroré de nobiré deikké. Tóile hoódde, يا أبا بكر، من هذا؟ Tuáñr fuañti asé de íba honnúa? Yá Abu Bakr, sinta tori giyói. Honnúa keéngorí hoiyúm? Muhammad hoilé Mokkawalaye tuáñr enam diyé, jaiza diyé, ze niki Muhammadoré dóriyaré aní di fari, tará to Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nam fúinne, lekin Muhammadoré no sine. Tóile yián zana diyé fán óibo. Ar uggúa manúic hoilé misá hotá hoi fán óibo. Ki hoiyé? Yián no hoi, uán no hoi, ki hoiyé? هاد يهديني السبيل. هاد يهديني السبيل mani, añáre hedayot goróinna rasta dahái doinna. Tóile ítara hoódde, yá Aba Bakr, eto bosór códori goríyaré, tuáñttú rasta dahái dibolla manúic lager de? Hoódde na, rasta dahái dibolla manúic lager. هاد يهديني السبيل hoiyé de, añáre hedayot goróinna rasta dahái doinna mani duniya no, jonnoti rasta dahái doinna. Fi'lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jonnoti rasta dahái doinna. فنجا أبو بكر الصديق, hotá yián hoiyaré nize yó basi giyé goi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamoré basai félaiye. Tóile añár hotár moksud, añár hotár mosul añí, añí tuáñr buzor mosul no, añí ekkán hoiyé tuñí ekkán buijjó. Tóile añár zimma hoiyé de yián loi, tuñí buijjó de yián loi, añí mani mosul, tuáñr buzá loi enta mosul, añár hotá loi ana mosul. Yá yó fua íbaré cíkai diyé de, حبسني أهلي. Añár ahale añáre deri gorí félaiye de. Tóile ahal íba honnúa? Abid íba. فهل هذا كذب؟ لا، هذا مو كذب. هذا صحيح. طيب. Yar baade ehón jadugordaré zai, jadugordaré hotún daikké de. Thaim uggúa hóros óiye né? Óiye. Jadugordaré to Abidoré aiccé. Ar hotún daikké thaim uggúa hóros óiye né? Óiye. Górot aiccé deri goijjé, jadugordaré deri goijjé de. Tóile tará duzone deri goijjé. Ó, en tuñí jadugorza no? Ó. Kullum kula hotá hoón juab don. Tó se hotá ziyán hoiyé yián hásá hoiyé. Jadugorza dunuzon deri goijjé fua íbaré. Jadugorza yó asé, Abid goi yó asé. Tóile jadugordaré dahái diyé deri. لا مشكلة في ذلك. Héçe hono maa bafe en hoiyé né, jadugorza baade héçe ar hono mikká hono zali né? Yián hono sual goijjé né? Yián zodi sual goitto, íba uggúa alok mosala táikkil. Ar honikka zai asé né? Ar honikka boiccós né? E sual íba no goríyo, fuaye juab no di. فبالتالي ما كذب في ذلك. Misá hotá no hoó. Halas, yián dui lombor faida. Tin lombor faida, iín tuáñra eddin jadugordaré fonná foijjé, ar eddin Abidoré fonná foijjé, iín buijjó niki? La. Bout bosór. Ikhwani, sobor hoóde beci boro cis. E fua íbaye jadugordaré zaiyóre, keéngoríyaré ítar loi musanaa goijjé, musanaa mani ói kuwalaiye, ítar iín daháiye. Hítare dilor mazé asé de yián neelaiyóre no de. Hétolla baáz maincór añti bole tirim bañçiya. Dilor hotá neelai de félaile, híte ar din ar uggúa manúic kuwalaiyóre tuáñr hotá loi tuáñre dóriyaré bañibo. Hétolla nizor hotá zare tare no do. Sir hotá zare tare no do. Tuáñr sir tuñí hefazot goijjó. Tuáñr yián tuñí rakí diyó. Hétolla hoóde baáz maincé hoóde aññí hotá ziyán hoiyí bana duzonoré hoiyí de. Kiyólla? Hoóde mesalot hoóde, bosonot hoóde, وكلما تجاوز الاثنتان شاع. Hoóde duzonottún nora becoré hoilé agagura óigiyoi. Tóile aññí bana duzonoré hoiyí de, aññí bana duzonoré hoiyí de. وكلما تجاوز الاثنان شاع أو الاثنتان شاع, mani duzonoré hoilé agagura ói zagói hoóde no. Ei yián. Galottú neelile uñth, din yiánor mazóttu hotá neille dóil yián giyói, yiánoré ar rukóinna nái. وكلما تجاوز الاثنان أو الاثنتان شاع, mani uñth din yiánor dormiyanottú hotá neeli maincór hañsé giyé, yián halas giyói, hawa. هذا هو المقصود. Ho bosór fán التصنع. Duadi gorán yián bicí boro musibot. ابتلينا في هذا الزمان, aijja gat kuri, aijja faní háito sai. ابتلينا في هذا الزمان, ek din fonná foijjé hailla aññí moloi. ابتلينا في هذا الزمان, ek din ekkán, ek din cemoror ham goittó giyé de ammá hailla aññí muallim. ابتلينا في هذا الزمان, duadi, joldi, مستعجلين، ليش؟ ما أدري. Bal muckil ezzone hoóde hammam or modde ana mustajil. Fecab goitte boicce, akramakumullah. Fura fán boóri táke, halas. Foilar dufa giyé goi, maassalam neeli diyé. ليه مستعجل على إيش؟ Har mustajil ala tul. Duadi no goris. Duadi no goris. Duadi no goris hoilé tar uthí. Manúic hodún dua Pakistani. Modinar mazé, Mokkattú Modina zadde fozoror nuwas foribólla, Idor nuwas foribólla, háilla Id. Ítara Idor nuwas foribólla buliyaré Modinar mazé, Héramor mazé, ítara Mokkattú zar. Toi taxi wala goti agare Héramor dage hoóde, دو آدمی مدینہ میں جائے گا۔ دو آدمی مدینہ میں جائے گا۔ Ítara Idor nuwas foribólla. Toi ezzone 100 tiañ diya foribó, 150 tiañ diya foribó. Modinar cókol Pakistani ókkol to hondilla, khasatan. Añárar koumot yáttu beci, alhamdulillah. Lekin Pakistani ekkana fil waqt al hali, ekkana age dure beci. Toi Modinalla buli aré Idor nuwas foribólla buli ítar garir mazé uthi giyé. Ibá e decótte manúic, wotoni manúic, íte hono دو آدمی مدینہ میں جائے گا تائے گا no buzé. مدینہ میں جائے گا تائے گا de kessú no buzé. Íte hoiyé de halas, 200 riyal diya foribó, ezzonottú 200 riyal dóri ítara Modinar nuwas foribólla buli, Idor nuwas foribólla uthi giyé. Uthi garit gúm zai félai, binne ítarattú Modinat ham asé, zaiyóre ítarare dawa adimir mazé barai diyé goi. Wadi, dawa adimir mazé. Barai diyóre ítara hoódde, "Yalla gúm." Ítara uththé, uthiyóre hoódde, "یہ کدھر ہے؟ یہ کیا ہے؟" "کہنے کیا ہے؟ یہ فلوس ہے۔" Hoódde, "ارے، نہیں مدینہ ہے، مدینہ میں مین۔" Ínte hoódde, "دو آدمی۔" Ítara hoódde, "دو آدمی۔" Ute buijjé de dawa adimi. Zaiyóre dawa adimi ma foóñsai diyé goi. Hoódde, "Añí foóñsai diyí, añár tiañ añáre de féla." Toi hozi ói giyé goi, ítara hoódde, "Na, añára tiañ no dim, añára aiccí de Idor nuwas foribólla Modinar mazé. دو آدمی مدینہ میں جائے گا۔" Íte zaiyóre dawa adimi foóñsai diyé goi. Ya Allah. Hotá cúndor gorí hoó foribó de. La Idor nuwas lot faila, wala fozoror nuwas lot faila, wala Id gorí faila, tiañ yó diya foijjé. Baade ar moto bára diyóre Mokka za foijjé, ar Modina za foijjé. دو آدمی۔ Tóile etolla ó báiyain ól, keéngorí sobor gorí fua ibáye eto bosór, eto din táikke. وهو يعرف أنه din yián batel, jadugojjari yián batel, jadugojjari cíkar din batel. Walakin aijjó thaim no. Jadu jadugojjari ozzai holla lare goi. إلى أن يأتي اليوم الموعود. Tóile badcár jadugojjari entú kessú cíke, hoçé aiyér, abidor iyót aiyér. وهو يعرف أنه abid ibá hók, ute batel. ومع هذا, fonná foitto za, fonná foitto za, fonná foitto za. الآن hodún fuainde hoóde, hoóde añára lekíyo zani, fonná kiyólla fora foredde ar halas. Ya ami foila hoicí de age Kuran kiyólla fora foredde. Ya hoóde modarasar ine kiyólla fora foredde. خلاص، ليش؟ جوال دحين عندي كل شيء. إيش ما تبغى، jawal sual goille jawale juwab de, fonná kiyólla fora foredde. تلبيس إبليس. Hoto dhoilla talabis ókkol aizar goi, hoto dhoilla ahwal ól aizar goi, hoto dhoilla talabis. فبالتالي الإنسان لازم يفكر كيف يبني نفسه، خطوات البناء. Almuhim, ek din fua híbaye Abidor yíanottu nelibar cót ekkán zagattú aiyé dé, héçe uggúa dhoóñr januar aiyóre maincór fottán bon gorí di félaiye. Yáni farar ziyán niki mein fot asé, madkhal raisi asé, zugak asasi asé, manúic gola nela goré, yían mazé aiyóre januar uggúa aiyé tiyari. Yuqal enno januar íba dhoóñr uggúa baigga, wa yuqal enno dhoóñr uggúa haf. Lekin baigga dikka dolil bicí za. Dhoóñr bag uggúa aiyé tiyari, bag aiccé ar yá maincé ki goijjé, manúic beggún dáiye. Manúic la héntu neli farer, wala héntu goli farer. Tóile hé fara hé zamanar mazé zugak bicí nai, ekkán madkhal héntu gozor de héntu neler. Tóile yá bútoror manúic neli no farer, baáror manúic goli no farer. Er cómot fua íba aiyér, aiyóre foóñsiyé, fua íbaye hoódde, "Aziya, aziya yawmal ikhtibar." Fattór uggúa loiyóre hoódde, "Ó Allah, e abed manúic íba hók de yían añár dile dhaker. Zodi fi'lan abed manúic íba hók de óile, ó Allah, e januar íbare tuñí mari félo, mari félaiyóre fot yían azor gorí de félo, kúli de félo, manúic aza gorí fare fán, zendilla niki maincé entú aza goittó." Bismillah hoiyóre zedde niki fattór maijjé, baiggare thíkke, thíkkerar baigga fori mora. Maincé zedde niki deikké, hoódde, "Allah, ite fonna dhañr foijjé, bicí boro fonna foijjé, ite ehón jadu goijjar bála cagirot, al khalifa haggal jadu goijja. Ite halas layek manúic, kabel manúic." En hoi manúic foul ói giyé. Íbaye entu neelir abidor yót zaiyóre hotágan buzáiye. Tóile abid uáye hoódde, "Ó futuinna, ó fut, aziya tui añáttu nara bála. Ó futuinna, aziya toré Allaye añáttu nara bála mortobar mazé foóñsaiye. Ó futuinna, toré to imtihán goríbo, tui to fitnar mazé foribi, añáre ikká dahái nodis." Tayyib, yián sair lombóror faida. Añáre ikká dahái nodis kiyólla hoiyé de. Hétolla duwara gel dahá kama dorosor mazé ki hoiyé de, daiman Allattú sobor magile ki magiba de? Ó Allah, musibotor mazé añárare sobor gar bonda ól banaiyó, direct Allattú sobor no maiggo. Sobor magile fare, lekin ó Allah, añáre musibotor halotor mazé sobor diyó na. Allah, zete cói no fare musibotore, zete imtihanore cói no fare, bolke لا تتمنوا لقاء العدو. Ducmon loiyóre mulakaton, mukabelaton, yiánor tamanni no goijjó. Ducmon loi mukabelaton, mulakaton, yiánor tamanni no goijjó. Zeto córi tái faro héto bála, zeto duroi tái faro héto bála, zeto laha no mari faro héto bála. Tóile íbaye hoódde añáre dahái nodis. طلبا للسلامة. والبحث عن السلامة أمر مشروع. ولذلك, fañs lombóror faida, ó báiyain ól, kissá íbar hodún faida ól, zikán fañs lombóror faida, hámica tuñí musalim manúic bonibólla cesta heros goijjó. La tuñí maincóre aziyot goríba, wala maincóre aziyotor ikká tuáñr nofsóre hawala goríba. Fala tuáñr torfóttu maincóre aziyot zafán, wala maincóttu tuáñr uore aziyot aiyé fán. دائما تحاشى الصدام, laha no maijjó, maincór loi lahalaki no iddó, maincóttu duró ói táikko. Tóile añáre dahái no iddó. E fua íbaye ar jadu goijjáre ar no za. No zaiyóre ehón íte nize bazer, maincóre dawot der, au maincóre elaj gorer. Manúic taré dhaiyér, mochúr ói giyé goi, íte fua íba endilla bála óiye, barik óiye, tóile jadu goijjar halot ki óiye, ar bade kissar mazé, hadisor mazé zikir no, tóu jadu goijjar añí hoi no fari, ítar halot hondilla óiye. إنما الآن fua íba mochúr ói giyé. Mochúr ói giyé ar baccár mojlisor mazé hodún wozir ókkol boicé de, héntu bútottu uggúa woziror suk hana ói giyé. Íte suke ar no deké. Tóile héndilla bout bosór giyói íte añdát. Bout elaj ól goijjé, honó kiyé ítare Suk ín gom gorí di no fare. Suk giyói giyói. Tóile íba añdá wazir mochúr ói giyói, kissá íbar. Añdá waziror kissá mochúr ói giyói. Bouwe hoódde eddin, tóile añárar farar mazé tuáñra fua uggwáre fonná foitto de feçaila dir, fua íba bóle maincóre bicí elaj gorér, hoto dhoilla elaj ól gorér, tóile tuñí yó zaisó na, aijja tuáñr suk ín fua íba elaj gorí félaiyé ká. En hoiyére ar beca beci hádiya loiyére, cúna loiyére, fucá loiyére, hádiya loiyére, fúañti loiyére wozir íbaye fua íbar góror mazé giyé. Toban ítattú wozir duwa gór asé, ítar fuain asé, gór loi fuain loi bar gorí loi zaiyé, cúna ín íte keéngorí loi zaibo hádiya ín, suge no deké. Loi zaiyére fuabáre hoódde, ó futuinna, zodi añár sukkín gom gorí di faró dóile, e cis ín beggún tollaiya. Tóile fuabáye hoódde, tará beggúnoré neelai diyaré tuñí hoót boiyó, añáttu tuáñlla hotá asé. Beggúnoré neelai diyaré wozir uggwá boiccé ar woziroré hoódde, añí honókiyóre elaj goijjí dé noó, añí honókiyóre gom goijjí dé yó noó. Wa innama Allah tabaraka wa taala ye gom goré dé. Yián óilde solomboror faida, Allar ikká dawot don, bi ahsanil wasail. Maincór muúntu dawot no der, hoto zone hokkán hotá hoiyaré, keéngoittó moudu háñza felaitó. Tóile itará loi háli giyé boicce de kiyólla, ite hajot wala manúic, tará ziyán hoó, ite yían fúnibo. Tóile aijja cúru cúrut, wa hadi da'wa sirriya. Aste aste foila dawot don, cúbai cúbai dawot don. Direct ala tul okkoré uore fal maron no, innama aste aste ala khutuwat. Tóile hoódde hondilla, añí honikore gom goijjí de no, añí honikore elaj di de no, wa innama Allah tabaraka wa taala ye gom goré de. Tóile hoódde, ó futuinna, Allah tabaraka wa taala añáre gom gorí faribó? Naam, Allah tabaraka wa taala tuáñre gom goríbo ek halotor mazé. Tuñí zodi iman ano de óile, añí Allah tabaraka wa taala ttu magiyum, tuáñre Allah tabaraka wa taala ye cefa dibo, wa tashfa bi idnillah, Allah ye cefa dile tuñí gom ói zaiba goi. Tuñí gom óile, insha Allah bi idnir Rahman, tuñí suge dekíba. Tóile hoódde din yíanot keéngorí goliyum? Tóile kolma foraiyé, manúic íba kolma foijjé, musolman óiye, e fuaye dua maiggé, ite gom ói giyói, asbah suge dekér. Hát lomboror faida, baz elaj daktori, baz elaj hedayoti. Zara fura amanotdar maincé zara fura goron, Kuran loiyaré, hádis loiyaré, bála, hétolla zara furaré hínsa no goijjó. Baz elaj daktori, baz elaj rouhani, baz elaj Kurani, rukiya, tóile rukiya goron yián bála. E manúic íbaye daktori elaj gorí faida no fa, aziya rukiya goríyaré faida fai. Halas, yiánor mani daktori elajoré bad di félo no, daktori elaj ó gora fore. Tóile yiánottú faida faiye. Faida zedde niki faiye, ite tor hádiya ginle tuáñr hádiya loi tuñí zogói, añí ín no sai, lekin añáre dahái no do. Aijjó dawa sirriya. Tóile ite baccár mojlisor mazé giyé, suge dekér, baccáye hoódde bosór 2 bosór baade suge dekór niki? Hoódde, "Alhamdulillah, dekír." Hoódde, "Iín hone goijjé?" "Añár foubaye goijjé de falla, jadugor guáin." Tóile deikkó né hondilla, añárar hók din yián hondilla? Hoódde, "No." "Hone goijjé de?" "Allaye goijjé de." Hoódde, "Honnúa Allah íba? Añí baade tui hár sóuda gorór?" Tóile hát lomboror faida, kalimatu haqqin inda sultanin jair. Ancto lomboror faida, afwan. Hók hotá hoón, zalemor muntu ók, badcár muntu ók, hákimor muntu ók, dhahaidor muntu ók, gom maincór muntu ók, faraillar maincór muntu ók, zar muntu óibo, hók hotá hoón. Ya Allah, kalimatu haqq. Tóile hoódde, "Rabbi wa rabbuka Allah." Ze Allaye añáre foida goijjé, ze Allaye tuáñre foida goijjé, hé Allaye añáre gom goijjé de. Tóile zedde niki beci baijjar, beci mara dóra gorér, fua íbare dahá diyé. Tóile din yián cíkaiyé de hone, fua íbare dahá diyé. Fua íbare ainné. Tóre din yián hone cíkaiyé, ó abid gúare dahái no der. Baijja de, baijja de, baijja de. Endilla tazib ne, endilla fiça ne, endilla mara dóra ne. Hatta mojburan dahá diya foijjé. Tóile abid gúare ainné. Abid gúare hoódde din yián eri dibi né? Há, eri no diyum. Yián óilde no lomboror faida. Awwalan, abid íbaye hoiyé de fua íbare añáre dahái no do. Kiyólla dure táibolla, salamotor mazé táibolla. Ilan dahá zedde niki diyé, musibot zedde niki nazil óiye, sabit. Wa hakazal mu'minuna fi sabatihim. Mumin hoóde íba no bodole. Sabit. Guwari no gore fua íbare. Endilla niki tor faida, tore to añí din yián cíkailam. Wada ahad gorailam, añáre dahái no dis, dahái kiyá diyos? Endilla ken bewafai, endilla ken hóraf, endilla ken endilla. Kessú no hoó. لا يغني قدر من حذر. Zendilla húciyar óiba ó, tokdir zodi tuáñr uore nazil ódde óile, tokdir yiánore honókiye lari no fare. Zendilla húciyari goríba goró, القدر قدر. Tokdir yián foribó, foribó, foribó. Tokdir yián forile, honíkar uore guwari gorón, honó rasta nái, honó ufai nái, guwari gorá no forer. Hétolla manúic íbaye fuaibáre ar guwari no goré. Tóile ehón manúic íbare beci maijjé, beci maijjé, hé eri no de. Tóile badcáye hoódde, itará tiní zonore endilla gorí mariyum de añí, ze mara niki bosóttiya maincóre no mari. Hítarar zobanar mazé maincóre zor goráile, imma holla haçi féla, imma súri hoilla sá gola di féla. Tóile hoódde, edin yián loi to añára maincóre mari mari aiccí, tóile itaráre keéngorí mariyum? نبغى طريقة جديدة. Eén hoói, horot ekkán ainné goi, لا حول ولا قوة إلا بالله. Horot aní aré, foóila cúrur mazé burá uore dóijje. Abid gorá dóijje. Din yián eri dibi né, no diyum? Tóile matár uottú diye, لا إله إلا الله. Ó bái, añárar uore ibtila musibot óile hoddúr ór. Muúntu diye, tóile ekzone fisóttu thaner, ar ekzone muúntu thaner, baní di táikker, gas diyarer, lori no fare fán. Ó bái, ainol horale, ó Allah, horale, horot loiyaré. Ó Allah, mincár horot loiyaré haçar mani. Manúic íba endilla horot loi uottú haçiye, haçiye, matár uottú haçiye, haçiye. Ó Allah, muk yián haçi félailó, thuñçalat ailó, geñçit ailó, fiçot ailó, sinat ailó, feñçot ailó, ilen ekkuwar kamil ettok gorí félai. Gasór mazé to baindá táikkil, haçi félaiyér, haiththa óiyer ar, to bóle dufalla gorí félai di. Héndilla azab. ومع هذا, din yián bodoli no féla. Din yián eri di no féla. Kafer zein boi no hoó. Ó Allah, añára musolmanor uore keén dila musibot. Kafer ókkole niyamot gorér, kafer ókkole hókumot gorér, kafer ókkole moza hoór. Añára fiça háir, e hotá hín asé no hoó. Sabir yián 10 lomboror faida. صابر بحكم الله، راضي بقضاء الله وقدره. Ó bái, Allar tokdiror uore tuñí razi tákile cántit tákiba. Duniyait ó cántit, ahératot ó cántir mazé. Razi, Allar tokdiror uore razi, razi, razi. Tóile burá íbare mari félailo. Tóile wozir uore hoódde din bodolibi né? Hoódde no bodolibi. E din yiánor moza ze háiye íte cúri di no fare. Ekkán dinor mazé moza cúri di no farer. Aijja añára musolmanor fuain, Mokka Córifot óiye de fuain, au musolman maa bafottú óiye de fuain, ze zagat óibo ók, keéngorí añára Allar din yián kéloni banai félaiyí. Zetúnor mazé añí faida fare, etúnor mazé añí endilla. Zetúnor mazé añár faida giyé, etúnor mazé añí undilla. Lec, keéngorí kélai farir Allah tabaraka wa taalar din yián loiyaré. Almuhim, manúic íbare keéngorí mariyum, to hítalla ar dilla torika nelaiyér, tareyó mari félaiyé. Mari félai bade yá fuaware ainné. Fuaware hoódde yá dunú zonore mari félaiyé tor muúntu. Tui ezzon baki asós. Ki din yián bodolibi, náki tolloi ar ekkán rasta duwaiyum? Hoódde no bodoliyum, la yumkin. Tóile 10 boli boli maincóre e fua íbare gosái di. Fua íbare dóriyaré far uggwá bicí uñsol far, ebbe bicí uñsol. Tuillar faror uore loi zai, ítare dhekka mari félai diyo entu en hoiye. Tuillar faror uore loi zai, ítare tuilloi. At bana tákkil né no tákkil né, Allahu a'lam. Almuhim, ítare faror uore tuilloi. Ki at bana tákkil, ki thain bana tákkil, Allahu a'lam. Lakin ítare faror uore tuilloi. Ki at eri diya tákkil, ki at baindá tákkil, Allahu a'lam. Lakin ítare faror uore tuilloi. Tuilte, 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 ilen faror tuillar uore. Tuillar uore tuli ar hoódde, ki din yián bodolibi, náki tore añára entu ottu dhekka mari félai diyum? ناطحات السحاب, dule miyula dahá za de héndilla far. Boiyar far, héndilla farot. Tóile hoódde fuaye, اللهم اكفنيهم, ó Allah, ítarar azabottú kene añáre basai loó na. Hétolla bicí cúndor de ayat Kuranor mazé, "فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم." Ó bái, yián 11 lombóror faida. Tuáñre honó uggwá maincé zulum goittó saádde óile, tuáñre honó uggwá maincé zala fura gorédde óile, tuáñre honó uggwá maincé aziyot dedde óile, tuáñre honó uggwá maincé dómki dedde óile, añí endilla endilla goríyum, tuñí ayat íba telawot goró. "فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم." Íba baade dua íba mago, "اللهم اكفنيهم بما شئت وكيفما شئت، إنك على ما تشاء قدير." Aró modde hoi, "اللهم اكفنيهم بما شئت وكيفما شئت، إنك على ما تشاء قدير." Aró modde hoi, "اللهم اكفنيهم بما شئت وكيفما شئت، إنك على ما تشاء قدير." Yáni, ó Allah, ítarattú añáre basai loó, zeéngorí soó héngorí basai loó, ze torika loi soó hé torika loi basai loó. Ya Allah, tuñí ziyán soó yían gorí faró, ya Allah, tuñí añáre basai loó. Allar uore yokin raikké, biccác raikké, ducmon ólore no dhora. Tóile faár edde hafi, tóile 12 lombóror faida. Asman, zobin, faár, meçi, ín beggún hár amoror mazé? Allah tabaraka wa taala. 12 lombóror faida, faár haifferor. Beggún fori giyé, ezzon no fori. Ya Allah, azabor mazé rahámot. Ze Allaye niki faárore hafai bai faijjé, faár haifferar beggúnor añçurot báñgi fori zargói, beggúnore uçái félaiye, hé Allaye manúic íbare sabit raikké. Ze Allaye Musa alaihissalamore fanittú basaiye, hé fanir mazé Firaunore dhufaiye. Ajib. Hóndokor lorai Modina Córifor mazé asé de báiyain ól. Ó Allah, zai saiyón, ajib sis. Añárar uggwá guruf adde somitir asé. Hóndok 3 أمتار وشيء, ebbe 4 mitir dóro, ebbe 4.5 mitir dóro. Ek ulot de ek ule 4.5 mitir. Uggwá guruf fan óiye 4 mitir. Ek ule mucrik ól, ek ule musolman ól. E boyar, thuththé boyar, dehe boyar no. Boyare thambu uçái félar, decci uçái félar. Mucrik ól beggúnore uçái félar. Dargói. Musolman ókkolor eçé honó hóbor nái. المسافة بينهم 4 أمتار ونص. يا الله، كيف؟ الله على كل شيء قادر. Allah ziyán sai yían fare. Ítarar hóbor uddá nái de. Boyar hóde sis íba engori aiyére ekká zade no. Boyar hóde íba aiyé de, durottu táiyore aiyé de, engori fúañti zagói de háwa. Héndilla háwa dá cúru yíantu óiye de, garor baade, gat baade de cúru óiye de, yíantu cúru óiye de, entu ekká giyé de, ekká ar ínottu honó hóbor nái. Boyar hóde íba tinnán nuksani gorér, ekkán awaz, ekkán dul, ekkán uçái félar de yían. Tóile ítara la uçí giyé goi, wala dul failo, wala awaz failo. كيف؟ الله تبارك وتعالى القدرة. اللهم اكفنيهم بما شئت وكيفما شئت، إنك على ما تشاء قدير. Faár hafi giyé goi. Ítara fori giyé goi. Uba manúic kessú no. Tóile íte faárottú lami, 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 mikká añçi, añçi, baccáre dheki. Baccáre zaiyóre hoódde, "کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟" Baccáre hoódde, "Añí aiccí." Baccáre hoódde, "Ítara hoçé?" Hoódde, "Ítara hálak ói giyé, Allaye hálak gorí félaiye. Allaye añáre basai loiye." Baccáre hoódde, "Ítara añí maijjum, maijjum." Tóile hoó ar 10 zonoré gosái diyé. Hoódde noor uore tuli, kectir uore tuli, doriyar mazé zogói, zaiyóre ítare fanir mazé mela maro ítare. Kiyólla torika no lagedde? Íte kosom háiye de, toré añí oinno torika loi maijjum de. Zendilla zendilla aada torika asé, íbare no maijjum, noiya torika loi maijjum de. Tóile loi zai, somman loiyaré, kecti loi zaile, doriyar mazé loi zaiye. Loi zaiyaré ar sual gorer, "Añí din yián eri dibi de?" Baccáye hoiyé de, "Sual yián age goijjó." Ó Allah, اللهم اكفنيهم بما شئت. Ó Allah, tuñí sailé, ya Allah, ítarar azabottú añáre basai loi faribá. Ya Allah, ze torika loi, ze rasta loi, ya Allah, tuñí añáre basai lo. اللهم اكفنيهم إن شئت no, إن شئت mane Allah, tuñí soódde óile añáre basai lo no, بما شئت, zeéngorí faro héngorí. Ze rasta loi añáre faro, hé rasta loi añáre basai lo. Yáni Allah, tuñí añáre basai lo. Tuáñttu ze rasta ektiyar goitté mone, hé rasta ektiyar goró, lekin añáre basai lo. Ó Allah, tuñí sailé añáre basai lo no. اللهم اكفنيهم إن شئت mane tuñí añáre sailé basai lo no. Honó uggwá maincé dua magilé, "Ó Allah, tuñí soó de óile añáre endilla sis do," hén honikka no hoiyó. Kiyólla? Nobiye hoó de dua yián mana. Kiyólla? Allaré honikka bola zere zobordosti goré de endilla honikkar fous nái. Honó uggwá maincé Allattú magile, "Ó Allah, añáre yián do," en hoi maiggo. "Ó Allah, tuáñttú mone hoilé añáre do. Ó Allah, tuáñttú mone hoilé añáre do. Tuáñttú dito mone hoilé añáre do." Hé hotá hín de asé no hoiyó. Tóile fuaye hoó de, "اللهم اكفنيهم بما شئت وليس إن شئت." Ó Allah, tuñí ze rasta loiyaré soó, hé rasta loiyaré añáre basai do. Samma naddi giyé. Naddi zettén hí giyé goi, ítara beggún eçe bútore goillé goi, e fua íba ezzon basi giyé goi. Yá tottákka neli giyói, aw kessú neli giyói, e yíane tar bacai bacaiyeré iler háram mazé leinni. Baccar ar motto así. Bacca, tui no moros? Hoó de añí no mori. Bacca, añáre maitto mone hoór? Hoó de naam. Hoó de añáre mari faribó de uggwá manúic asé de bana. Honnúa íba? Hoó de íba tuñí. Keéngorí mariyum de? Añí to hámaha mariyum. Keéngorí? Hoó de tir, añáre inottú ekkán tir loiba. Manúic ól beggún mataiyoré, ek mathot manúic beggúnoré zoma goríyaré añáre mataiba. Mataiyoré tir yían thaniba, thaniyaré, Bismillah, Allar nam loiyaré, رب الغلام، رب هذا الغلام, e fua íbar Rob Allah zibá asé, hé Allar nam loiyaré mari de, en hoi tir yían maille, añí moriyum. Bacce hoó de manúic mata foille manúic mataiyum. Bismillah hoó foille bismillah hoiyum. رب هذا الغلام hoó foille رب هذا الغلام hoiyum. Lekin hámaha mariyum. Tóile fua íbare ar ek din fursot di. Bacce manúice zoma gorok. Edún manúic zoma goitté thaim no laibo ni? Hodún manúic zoma gorer, íte manúice zoma gorok. Háilla añára ki binna bóli hoibo, Habib Omar, افتح التعليقات.